Ale, ale. Jero di Stadion Dipta, Bu. Antara kesebelasan Bangkai United. Ini khusus nih, di Setra main nih. Iya. Titiang ten balian nggih. Yén wénten ané seneng ngeliak, ngelarang aji ugig, durus dengan yang bersangkutan. Yén wénten ten ngelah panak muani, ten ngelah panak luh, ampunang berpikir negatif. Mriki bakta rabi ya. Titiang selesai. Ngelah tukang undang hebat jani. Wah, dalang paling bagus ya. Nika ampun. Misi sampunang salah coblos. Wah, kampanye dalang tiang niki. Ki, dalang ring Babakan. Wah, ya, selalu ngomongang gumi Sukawati berpikir. Nyah tiang. Kija lakon malaib kéweh. Gumi tukang jok ada. Palak. Asal liwat kamu tagihné pipis bisa. Nah, kalau ngomongang gumi Sukawati Pura Dalem tuh mewah. Ngong tiang tumben tiang muspa ke Pura Dalem, mula jeg dalem tongosné. Dija lakon nini lakon Pak niki nak kono kono nggih nggih suksma no. Wih, yén dini Calonarang hari ini ané matanem-matanem polih hiburan gratis. Tumben tiang nepuk nak minum di sema jani kan, Bo. Ada ngaba Coca-Cola, ada ngaba bir gitu. Unggah-unggah, kita kecorang bedik dong suba bangké punyah lah ditu. Ini sebenarnya unik di Bali yén pikir-pikir tuh. Angkala orang tiang mara né cek cero di Stadion Dipta né. Yén di Dipta kan lén Bali United, di dini Bangke United. Mererot bangké no. Angkala asal ba ngayah diki parkir sing ten pak. Ngayah di Pura Dalem Gedé Sukawati parkir di Kokomat. Di Cemengon parkir. Tapi sigap panitiané, "Pak, pragina jantos dumun diki wénten nyemput." Kéto celangné. Jemput ben montor. Sopir tiangé, "Pak, nggih, bangyang dumun dika ben jebos jemput, jemput ben ambulan to." Sigap-sigap. Yén ditong ampura ten nyombongang niki yén tongos lén kadang-kadang ada nak nakonin, kadang-kadang nyerucut. Pragina, Pak, nggih. Nggih, Kang Yang jalan jong nggih. Nggih, itu wénten nyemput. Wah, sibuk sami prajuru tiang. Kerauhan kan wau ada ngejuk. Aget diki tiang nempukin sisia ten ada kerauhan mara bangké aget tuh. Tenang. Kalau wénten berurusan dengan yang sakit, jeda bendésa. Tiang ten balian nggih. Mara mula nak sakti sing ada ngaku. Ni be konsep di Bali yang harus dipertahankan. Bukannya dong ada awak bisa nak mula kéto. Nah, kalau mangku-mangku di Bali nika ada teng ngaku dueg. Coba aja cingak. Kak mangku tiang kal ngatur nang kéné, nah kak sarengé nak kak sing nawang sing apa? Mangku tuh. Nah, kalau di Bali nika nyén dadi mangku garis. Ni agama di Bali harus dijaga. Karena ngomong agama di Bali bukan hanya ngomong kepintaran tetapi ngomong kecerdasan. Dueg tuh liu, nak melajah ben buku liu, tapi nak nawang tutur bedik. Agala agama di Bali nika agama keturunan. Yén pidan kumpiné mangku, pekané pasti mangku. Sing dadi kelidin tuh, yén kelidin buduh. Di sugihé lacur, di lacuré melarat. Di melaraté meseksek. Monto gén tugas betara. Yén kumpiné mangku, pekané mangku, suud pekak nanang, suud nanang iya bekena. Asal bo makelid benyah keluarga tuh. Makanya takéné jero mangku, pernahkah bercita-cita dadi mangku? Sing ada. Yén jani liu nak bercita-cita dadi mangku. Yén jumah dangi mangku Karang Suwung adané tuh. Ya mau pakaian mangku di jekadén ngayab sing ten rungu. Joh-joh ngayab di Lempuyang, minggu di Merajan sing ten. Tuh madan mingku mangku linglung. Jumah dangi liu gitu. Makanya di Bali nika nak agama keturunan, makanya mangku belog-belog pasti. Sing mungkin mangkuné dueg, makanya mangku kadang-kadang kangku niki tiang ada kéné, nah barengin nak kak nah. Nak yan ngatur nggih kak, bareng ké dah mau pakulun paduka betara pedek tangkil. Belog-belog karena bejelas betara ngenika nira sing ngalih nak dueg, nira ngalih nak belog karena nira paling duega. Yén nira ngalih nak dueg, yén nira uluk-uluka. Itu pasti tuh. Ini konsep ketuhanan di Bali, makanya lén agama Hindu di India ngajak agama Hindu di Bali, ngajak agama Hindu di Jawa, élingang. Bali dibagi dengan tiga konsep, ada né madan Maha Agung, Maharata, dan Mahawidya. Mahawidya dija Tabanan ngauhang, makanya munyin jelemané glebug. Woi, jero. Oh, liak ibu apa aja orang liak. Tabanan beng lah kelas. Rangda luglig biasa dah. Nak di Tabanan lén memperlakukan rangda ngajak nak di Sukawati, di Tabanan rangda tuh bersahabat dengan manusia. Makanya gelo terangdané barongé sogok biasa, yén diki nyogok barong ke pongor. Nyumadangé biasa. Dadongné bisa ngeliak hobi. Tabanan tuh. Dan itu madan gumi Mahawidya, apa jek carang dap-dap tancebang mentik. Ika konsep yén suba di Gianyar nganginang niki makan gumi Maha Agung, serba diagungkan. Betara tedun metedungan. Nyumadangé sing. Betara tedun nak selfie. Kadang-kadang betara gini. Selfie milu betarané nak guminé mula kéto yén orang campah sing nak sakti. Yén orang sakti nak campah. Ni konsep Bali, makanya harus mempelajari Bali secara utuh. Makanya sebelum memiliki agama yang jelas, Bali sudah memiliki budaya yang luar biasa. Niki yang harus jaga. Sukawati sebagai pusat pengembangan budaya, niki yang harus dijaga karena agama sesungguhnya adalah produk budaya. Maka lénan nak maagama di Tabanan jak di Sukawati, malénan. Ngorang betara malénan, ngejang bungut malénan, cara Tompel kan malénan ngejang bungut. Tiang bungut tiang nak agak luungan bin bedik. Tompel benyah lah bin sanget. Dingeh ngomongin nak jelema kéné angin-anginan to. Jalakoné, Pel. Pel, yé, adi magedi, Pel. Mai. Ampura nggih, tiang ten balian nggih, ampura nggih. Ngelah cang tukang ngundang, kalau ring ngundang ke Tabanan, Pok. Di media sosial niki, wénten jero dalang, tiang punika. Ini paling bagus. Nggih, Pak, magamel nggih. Nggih, ampura tiang ten balian nggih. Ngelah ya tukang ngundang ya hebat, dadi bangké bo ten. Dalang bo ngundang. Wah. Help. Woi, cara Pak Jokowi sih teka. Ah, tekainang gending khusus. Ampura nggih, ten balian niki nggih. Tumbén cang ningeh gending Tompél sing mabutuh. Héi! Nyén ngaé gending to? Ampura nggih, tiang ten balian nggih. Tiang ngamel. Tiang. Rong bong bong deng batu jeng. Tompél sing mabutuh, bong. Dija man gending kéto to? Mau, Ci. Luung, luung, luung. Kayangné ajak ke semua. Tanem cang ci besik. Ampura nggih, tiang ten balian niki. Tompél sing, nyén ci nguruk mamunyi misi sing. Nyén di antara ci. Cang ngorang sing bani ci ja. Las ja bayun ci. Ngorang cang sing ma. Yén cang ngorang ci sing ma, binyep cang alih ké balian mayun to. Bisa cang agih gén panak yo. Tiang mlika sambel, mrika sambil nyamsat. Cai né magambel mula jelema bangsat. To merenyak to. Ya kuda ya bangun panjimi. Cang meli tapel ke pasar seni. Ipuan to kejadian. Masa cang sing lucu, Bro? Gue cang sing lucu ngudiang alih ci. Ampura nggih, nénten balian niki. Ngoyong, ngoyong. Tenang, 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 tenang. Nggih. Tangi, matangi. Ampun, ampun, nggih. Ampun nggih, matangi nggih. Sadar, tarik napas, dumun tarik nggih. Nggih, sirep malih sirep nggih. Nggih. Lu. Angkel nak gumi Sukawati, angkel nak orang Sukawati. Sukawati. Suka to demen. Demen. Ati. Ati. Ati, demen. Ati demen. You know, is the The heart is happy. The heart is the happy, very happy. Gumi Sukawati, gumi Suléh. Suléh kan? Buron ngigel. Aduh. To capung dadi mantri malah. Jelema sing nawang apa? Tawang ci nyén to. Keturunan dalang terkenal Sukawati Pak Madro apa tawang cié? Tuh, Bu, apa Ci gumin ci ngelah jelema terkenal. Seniman ké ci nyilih ke Klungkung Pak Mario. Ci sing ngelah. Ci ngelah Rangda Luglig. To ké menang ci sih. Nah, yang penting kan ada menang no. Dini gumi Sukawati gumaduh. Dalang terkenal Pak Juwano, Pak Wijo. Pak Wijo. Né jani capung. To. Kayang né panaké tawang adan panak capung é. Nyén? I Blauk. Oh, ada bensin engkuk gitu bungut cié. Sing ja kéto ngajiang né nah dini Déwa Ratu kreativitasé. DPR. Pang kuda ci gamel tiap ci gamel terus ngaé gending baru, kétolah orang Sukawati. Suasana baru terus. Pidan mememan uyak ujan jani nah terus Jani baru. Muang jani terbending né ci mondrés aja ci Pak kemo. Adi gitu? Yén Pak ci kemo jero mangku pesen. Adi gitu? Tinggal dék gitu. Jani joh-joh bu. Pang kanti kelemah. Sing ngidang jero mangku nyedot jan. Ya minjep cang kemo aja Pak cang ya cang. Tinggal dék. Wah, kerauhan becang pura-pura sing ninga. Ampura nggih, nénten balian nggih. Gitu becang. Kéné pemeni mayun. Tuh kan orang ci kéto becang nih. Makanya kéto nah hidup angkala cara orang ci mara endo to nak sing demen ngadanang raga. Wih. Tiang sing balian, tiang nak sing bisa. Nak bener, nak Angkala mau memang hidup itu memang harus kéto. Cang jadi nak nu kéto masih. Cang demen sing ada ibu. Adi kéto? Wih, kan uyut di jumah cang di keluarga cang. Adi kéto nih? Tuh gara-gara dulu di rumah cang kan berangkat kurenan ke kapal pesiar, beling lantas. Mana kéto? Kan cang duduh. Cang sing nyak ngakuin, tiang nawang kan nggih napi nggih permasalahan. Tetep Sing cang sebenarnya ning ae nyén. Cang ya. Cang sing nembang ada nibo. Tuh. Men cang. Tuh badané jelema belog ngejang dueg, dueg ngejang belog. Si betul. Buktiné dadi ben cang, apané belog cang? Nah. Coba pelajin banci kéto kadén ci luung nyemak gaé mamitra to. Nying orang jelék. Jelék, mitra di jelék jemelah nem mitra. Timpal cangé sukses jadi daseng lah mitra nyidang mitra 10. Dan sio. Toko to yan. Iraga di Bali bejani liu buktiné nak perceraian. Ajan. Hidup di Bali liu jani perceraian ulian apa? Ulian apa? Ulian manusa sing bisa nganggon yang madan teknologi. Jani konyang ba maganti TV, maganti ban HP. Radio maganti ban HP, kamera maganti ban HP, video maganti ban HP. Mani takon cang jelema maganti ban HP. Kayang 2025 jelema jerijiné tebesik jempol. Adi kéto? Né ba sing ada gunané no. Maksudnya ingin? Né ké gunané kan kéné kan jani. Né sing ada gunané. Né ada nak ngeneng kuping no. Sing ada. Né jari manis, né ada ngejang bungkung di lima, di handphone pamer bungkung. Oh. Jari tengah, né ada nganggo né no. Nah, ada jene liman ci kéné. Kada pada kéné dah. Ben lanjut. Men tujuh né ada merintah jelema jani. Sing ada? Sing ada. Lewat WA. Makanya jani jempol kan. Makanya orang ci kéto konyang maganti. Angkala jani do aja ci ngomong mitra-mitra kadén cara zaman pidan né. Kan zaman pidan nah mamitra to ke pura né. Apa nyemak jalik yang si tagal nah tak gitu. Oh, yén cara jumah aja lén, yén mamitra to di pura apa kéné, nyaru-nyaru betul kéné. Tak, ya, besenggol ngejo-ngejo ya, kéné biar. Kemudian tuh. Oh, sarap. Mau. Oh, kadén cang sarap. Sing kéto, sing kéné. Halus nak ci, kéné carané. Tek, Tuh begitu. Terus step. Makanya kéto jaman pidan, jaman jani sing lewat HP. Angkala jani liu nah di Bali to cerai, apa penyebabné? Apa penyebab? Karena sing bisa menempatkan diri. Boleh, kenapa cerai? Tadi gitu. Karena sing akur. Terus sing biasa deh, Yan, menempatkan diri sing bisa. Oh, maksudnya yén jaman pidan sing ada nak cerai karena apa? Ané ajak nyatu to nak tua. Cara mémén dia nanang, cuma dija ngidang cerai. Padahal mah iya kan keras pidan. Oh, gitu. Mémén sasabat ban kerenceng. Kerenceng to apa? Wadah yéh. Kenceng. Kenceng to judulné lagu Agung Raga Sidan. To kenceng. Tulis nih, Gen. Kenceng. Tuh. Cuma aja kerenceng adan. Banyak lucu tuh. Cuma aja kerenceng adan tuh anggo nyabat mémén cak kabuah kena lengan ngeling ya. Kénduang ci cang idup dadi lemo. Apa pelih cang dadi lemo kénduang ci cang. Kéné undone cang ke mulih, utang sanggang, utang WC cang. Ngeling mémén cang. Kadén cang nanang cang nyesel sing. Dengké mémén cang mulih man nyi. Tapi do aja apa nak cang nah. Nyi ke mulih, cang sing nyak nyi bemat. Jelas bemat betotar anu naé. Hat man nyi kéto. Akhirnya teko kak cang. Eh Yan, inget teman ci lemo. Nyén alih ci. Cén kak ci. Oh, kan lucu cang. Lucu cang orang sing lucu. Bojog. Oh, bojog apa kak ci? Kak cang. Oh, gitu. Angkala gitu. Eh Yan, inget teman ci nah. Pidan nyebak ci di lapak badé sampang nyak cang idiang ci nak luh jani di subane kéné kénduang ci nah. Né orang ci leman ci. Ibu bertanggung jawab dari lemo ni. Hah? Ngidih pelih nah, cang ngidih pelih nah. Do cang ngidih pelih, jak kulan cang ngidih pelih. Ayang. Ayang nyén. Mémén cai. Mayang. Ngama jukut roroban kan mayang. Nah, ada lagi ngidih pelih. Oh, gitu. Ayang ngidih pelih. Akhirnya buung cerai. Kenapa buung cerai? Kenapa? Karena ada nak tua simbol né madan penglingsir. Betul. Cén adané lingsir. Cén. Ai sing kauh to lingsir. Iya manggalang kalau sing manasin. Jero delod umah cang. Delod umah cing kan. Kan tembok. Penting ja tembok to satuang. Nyén kaget ci delod umah cangé nyén sing tepuk ci tembok tomplok ci entas. Men cang bin repot. Nah, nah. Delod umah cangé tembok, delod tembok to pisagan cangé. Mengké kan. Pisagan cang ané muani kan nektek bé kang lawar. Bon kéto. Begitu ané luh mabanten. Oh. Sedang mabanten bon ané luh tak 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 tak. Sabat ané muani ben kapar. Mimih. Ané luh sabat ben belakas. Mengké kan. Ané muani pepitu majait dini ané luh 14 majait. Wah, KDRT dengan aja laporan dadi ke polisi. Lapor KDRT polisi. Dong. Oh, langsung ke rumah sakit. Pasti cerai nih kata-kata. Sing. Pasti cerai. Sing. Adi sing. Nak maipah to sing makurenan. Cang ngortang makurenan Yan. Cang ngortang nak maipah dipaksa ci. Tuh, nah ini pidan, angkala nak pidan sing ada cerai. Yan jaman jani kenapa nak banyak terjadi perceraian? Kenapa? Karena nak jani itu yan ada masalah, sing nak tua, jak nyatua. Nyén. Wayan Oppo, Madé Samsung, Nyoman Xiaomi. Ketut Nokai. Ah, Nokai Nokia. Nokia. I Wayan tuh aja ngorto. I Ketut panak udang. Apa? Ipun. Ipun, iPhone. Tuh. Tuh aja ngorto. Bedik ada masalah goncang di keluarga, be ngaé status di media sosial. Engké. Né luh ngaé status. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka be mengku, ada apa itu, Gé? Kok gitu sih statusnya, galau banget deh. Pasti ada masalah ya, mas suaminya ya stres ya. Ayo kalau ada masalah kita keluar makan yuk. Asal ada nak luh be makurenan dadi ajak makan, dadi be makan. Agak énggal cang ngerti né. Cepet né kéné-kéné énggal cang né. Kéné, kéné, kéné. Asal ada nak luh be makurenan dadi ajak makan, dadi be makan. Wah, prinsip apa tuh? Itu adané prinsip playboy. Adi apal ci? Cang pelaku né. Bah, ci pelakor ci. Sing, pelakor sebut untuk wanita perebut laki orang. Ci pelakor. Apa? Perebut lak-lak orang. Makanya kéto, né muani sing nyak kalah nyi bisa cang bisa ngaé masih status. Inggih. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanaan pun tak ada. Teka be mengku, meng jantuk. Ada apa itu, Wi? Biasanya sing gitu. Inggih. Biasanya pertama sing langsung ada apa, Wi, sing gitu. Meng kan? Like, like. Oh, like, like. Komen, komen. Komen, komen. Inbox, inbox. Mana gitu? Like, like. Terakhir like, like apa? Sepatu sudah jan umah cang. Oh, tembok. Sing uwug tembokné. Oh. Nah, takon ké malu daripada nyebin tembok, stres yang hidung tembok. Banyak lucu tuh. Sing cang lucu orang ci. Sangsok cang bungut ci. Udah jan umah ci. Ané luh ngaé status. Nggih, nggih. Kéné statusnya. Dulu pidan, jani sekarang. Iya. Nu idup lemo to tebak nang nggih yo. Sekarang udah ngaé status ini otak nol. Dulu pidan, jani sekarang. Dulu udah mula pidan, jani mula sekarang. Sing nawang bahasa Basa kéné adané puisi. Puisi engkén? Puitis. Engkén modélné? Dulu pidan, jani sekarang. Dulu ko jantan, jani megang. Ada artiné. Mana kéto? Begitu, depin cang bepet semengan di ngocang. Kompor. Waduh, mau meyah kan. Sekop ulung. Keras. Oh, sekop ulung kéto. Tenang. Hah? Linggis. Mih, kéto. Coba keras. Ruang. Mih, tulung nak kemo né. Batu truk. Bebas keras ya kéto. Wah, nah ada apa kali ini? Baca langsung, tulung ngomong apa? Kayak gini, kéto cang. Cang ngaé témbok, beli témbok kan wo kéto. Benar, tulung kan, langsung ngaé témbok kan tuh. Témbok bané. Begitu kalin cang, begitu bimani bin begitu. Langsung alih becik. Langsung begitu. Wih, cerai, cerai. Ané mani, beli sengap. Tuh, cerai, cang cerai. Beli sing, beli sengap. Mani mulai nyén cang melaspas témbok. Nah, kéto melaspas pantas mani né. Benar, cerai. Sing, biasa no. Sing maksud cang hubung né statusnya apa? Coba, apa hubungan status yang témbok tuh? Apa hubungan sebenarnya tuh, Pel? Cang sing ngerti masih no. Cang dot takon jaci tuh. Coba ci nawang tuh, apa hubungannya tuh? Lima cicing ci né. Yo, kadi bisa nge status kéto yo. Ci lima stres. Makanya kéto wuk rumah tangga ulian madan méng jantuk jak méng kuuk. Oh, méng jantuk jak méng kuuk tuh. Tuh nyén, nyén ngubuh méng itu sebenarnya. Ci lima kéngkén nyén. Ci lima lemah, yang banci sampai kéto dia. Ayo, bikin masalah udah ubuh aja matiang sedikit. Adi matiang apa matiang ci né? Méng kuuk méng jantuk yang ubuh. Yé, makanya dot nyautan nyén timbal uling duni nah dinga apa di méng jantuk méng kuuk ke dinga ci. Nah, siap dapat yang ubuh. Sing ada. Ada sing ada yang udah hidup méng, ci lima lengah ci. Yé, lima lengah né ci sing ngerti jadi lemo dah. Nah, méng kuuk méng jantuk adalah orang ketiga. Berarti orang ketiga ada ubuh méng. Ada tongos kosong ditu bedik, ditu tanem iba mah. Ampura nggih, tiang ten balian niki. Maksudnya kén, kéngkén. Orang ketiga ané mengganggu rumah tangga ada tuh disebut méng kuuk atau méng jantuk. Yan ia nak muani, méng kuuk. Yan ia nak luh, méng jantuk. Tuh, apa maksudné? Tuh, nyén ngubuh méng ini. Sing ada nang. Ya sing ada kéngkén ci hidup méng nah, kéngkén. Ci belit-belit ngorta ci né. Bae ci contoh. Kéngkén. Misal kéné, né nak muani. Né nak luh. Né nak muani. Né muani. Né muani, né luh. Oh, né muani. Né muani. Adi liu ja liman cang kéné. Né liman cang kéné. Nah, liman. Méh, lima apa jubal tuh? Nah, daripada sing mau jeriji. Nah, liman ci yang ngomong gitu. Misal kéné, né muani. Oh. Né luh. Oh. Kan né muani, né luh. Benar. Iya, metunangan. Metunangan. Ketika metunangan kan saling cinta. Cinta. Akhirnya nganten di atep ya, sret. Atep ya di besi. Ini, ini, ini. Sing! Dok misi kéto. Ini kan cinta. Nah, matep né. Ini, maksud Purusa pradana luh muani. Dadi besi makuranan, né atep ya. Ini, ini, ini. Sing! Dok, dok kebeng. Atep, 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 makuranan né. Tenggilang, tenggilang lima. Dah ben piak au. Nah. Begitu. Jadi ketika ia nak makuranan, adaan makuranan antara payuk ajak tekep né. Suatu saat ten ke meyah kan? Meyah kan? Meyah kan? Cek, cek, cek. Ketika meyah kan? Pecah yo. Né, bo. Baru pecah né, bo, debuk ke orang ketiga. Hah? Yan ia nak muani méng kuuk. Benar. Yan ia nak luh méng jantuk. Hah? Iya, jadi macelep ke rumah tangga tu. Macelep ya mai. Sing! Ci ngemang contoh ruwet. Ngéné, ngéné, ngéné. Ya. Né ané luh, né ané muani. Begitu jadi matunangan, ada pada depan kan makang, makang, akhirnya sepakat nganten atep. Dalam berumah tangga pasti ada getaran. Né lima anggon né. Minyak, minyak, Bang. Né malu. Ulang ngap luang sana ci. Jojo men. Engkén ci. Maksudnya kéné, kéné. Engkén. Contoh né, contoh. Engkén, engkén. Misalnya kéné, cang ajak sengap makuranan. Ada, ada. Wéh, wéh, ci ada, ci ada. Ah, kamu jahat tau. Aduh. Ci ada kelain ya ci dua né. Iya, Rosalinda. Rosalinda. Dijejang aja. Contoh. Nah, main boy. Cang sing amah sira C yo. Kéné ké ada seken jeneng nak luh tuni bedinyak canané. Seken té ada pelanggan cara ci ibi tutup cang warung. Ya seken té ada jelema kena nyak dua aja tuni betembak cang nasi. Contoh né. Contoh, engkén. Cang ya makuranan. Ketika cang makuranan meyah kan cang. Sret. Pecah rumah tangga. Ci orang ketiga, yén ci nak muani méng kuuk, yén ci nak luh méng jantuk. Kan ngerti ci modal? Ci macelep mai. Né bo disebut orang ketiga méng kuuk atau méng jantuk. Ané ngubuh méng. Adi kéweh aja ngorin bungut ci né. Engkén ané. Sing ada nang ngubuh méng, tinggal ci cang né tuni ngomong. Sing ada nang ngubuh méng. Sing ada orang ci. Kau coba cicing kéné. Cicing ci. Sing ada ci sing bisa. Wah, ci kuang. Nah, nah, nah. Bener, bener. Ci kuang sabar kan. Ngorin nak blog itu harus sabar. Cara menyang batu sing dadi jagur yéh ketelin. Tel. Tel. Tarik napas. Halus, Dék. Makanya dong ngamah nasi kan kapas sama. Nah, nah. Ya, sing ngerti maksud menjelaskan tuh kuang bisa tentang Méng Kuuk Méng Jantuk tuh. Tuh, bener. Nah, memang sing ada ngubuh. Udah nyari ngubuh, ya, sing kurang, sing udah engké hidup méngé. Ci mana coba pikir, mau tabang ci jelék, méng tuh udah ngubuh ci. Sing kéto, sing maksud, sing kéto. Apa sing ada ci orang ci? Ci sing ngerti masih tuh. Sing méng kuuk ada. Kéngkén ci dan ci beli pinter-pinter ci. Sing maksud ada sing orang ci. Bukti ada ada méngé. Ya ada. Jang, oh, cak belang blok-blok ci. Cing mau sing maksud. Wah, ada, pasti ada aja orang ci. Nyén ngubuh. Sebenarnya ci harus ngerti ci. Sing maksudnya sing. Adi maksud ci kéngkén ngomong. Sing ada. Nah, ci kayaknya kurang sabar, kan. Ngaji nak belum dah harus sabar. Cara menyahang batu, do jakur. Ketelan man yé. Tel. Tel. Tarik napas. Mau cang nama. Ya, bungut ya, cara sebatah. Gitu. Eh, mau. Si jak timpal masih kenyat, ci. Sing ada, Bu. Men, nah. Jago kan. Ampura nggih, dandan balian niki. Tuh, ci sing ngerti pada di koran, ci, gitu. Sing. Apa sing ngerti, cang, udah ngerti. Nah, ada lantaran. Nah, aja ngomong timpal, udah geluk-geluk. Nah, nah, cang, mau beli. Sing ngerti, bu, sing ada orang, sing ada. Bener, bener, cuma udah beli, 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 ci, terus gitu, ci. Sing maksud siapa? Siapa lah, ci, bai? Ci, paling udah mau ngomong, ci. Wah, sing ngerti, ngerti, ci. Nah, ada sing orang ngerti, orang sing ngerti. Nah, apa dilantang, ci, terus cang. Sing, nah, cang, beli. Nah. Nah, suwun, nah. Nggak suwun, kéngkén, ci, macam-macam takon bener-bener. Sing nggak jawab, ci, tuh. Nah, apa takon, ci? Nyén ngubuh Méng Kuuk Méng Jantuk, eh. Nah, cang ngubuh. Oh, pragat burus nih. Ini matakon, monto kan cang matakon. Ci dengkik-dengkik, ci, cang. Apa-apa pelih cang, eh. Ci dah matakon monto duni, cang akuin, ci kéto apa jadi lemah, ci munafik. Akuin kesalahan tuh. Nah, cang beli. Ci jelék, Méng Kuuk Jantuk. Ngudiang ngubuh, ci, eh. Nah, cang ngubuh. Kéto, ci ngubuh, cuan ngubuh. Nah, suwun, bajang. Biasa, ci, nah, suwun, nah. Nah, rahayu kan, ci, eh. Nah, cang di pelih. Nah, suwun, nah, suwun. Coba cang suwun. Nah, nah. Coba polong sama ci, siap. Ya, mas sana sini. Nah, cing, oh, cing. Cang bumbu méng, eh. Nah, nah, nah. Cang amah, cang amah. Nah, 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 nah. Bau kena, cing. Nah, nah, pragat, pragat. Masih ngomong, cing, melo. Nah! Patuh bungut, cing. Siap. Oh, kadén masalah jeg tuh koné satuang Méng Jantuk Méng Kuuk. Nyak nyén nyak sing ngubuh méng tuh kan sing urusan né ngubuh. Nyak ada nyak sing méng tuh. Nah, éngkén nyak sing yang penting ampura nggih, ten balian niki nggih, ampura. Cek nyén nyak sing ngubuh. Siap. Negak! Negak! Eh, lemah lang. Terus, terus. Terus, terus. Marga, marga. Jelema lengeh ci mula. Sugra nggih. Nak, jo ngambil dengki, ci. Nggih, éling masesangi nggih, kayang nika nggih. Apa sesanginé? Raga. Oh, bungut. Ci aja, né ba dadi lemo sing bisa. Eh, dadi wak ngigel di Sukawati. Pelajin udah di Pegino tuh. Eh, dadi Pegino, wak ngigel di Sukawati. Tongos pakem ini. Apa? Pelajin bo dadi lemo. Sing nawang nang étika nang bedik, oh. Di jumah ya. Manyén udah konci. Umah étika, eh. Étika kadén ci jelema nih. Nggih. Étika, sopan santun. Suba ada nasi kotak misi saté bé udang, bet lah. Sing sopan ngamah. Apa? Sopan santun. Santuné suba ayamnya jero mangku. Cing, jiwe. Luk, jiwe. Liak, je. Celuluk, ci. Mesti ngerti yang ngomong maksud cangé pang nawang ci wak dadi pregino de polo moho. Maksudnya nggak? Isi neng di polo. Man. Pang ngerti ci nang. Ya, isin polo, eh. Au. Meleleh tas, eh. Sing kéto maksud cangé pang tawang ci wak dago dadi pregino léklék ci pesu ngeblés. Engkén? Ada nak pesu ngeblés. Yang cara ci engkén pesu mekeladan. Oh, nak pesu mula ngeblés masa mekeledan. Pesu yit, masa gitu. Maksud cang sing kéto dah adané bahasa hiperbola. Cang nawang. Apa? Hiperbola. Apa dong? Antena né gedé di buntar dah. Itu parabola tuh, Yan. Cang nawang hiperbola. Siapa ada né gitu? Hiperbola né menjaga. Tuh kiper, Yan. Ada né tuh. Cang nawang. Hiperbola tuh melebihkan arti. Iya, maksudnya? Pesu tuh bagian dari proses. Ngeblés bagian dari hasil. Ada. Di ada di. Proses malu mara pesu. Proses tuh gitu. Nih, proses. Inggih né. Éng, moné ya, pesu wah. Proses kéné mara pesu. Bungut ci, bungut ci gauk ci. Maksud saya ada gamelan, ada gamelan. Benar, gamelan. Kudang bulan latihan. Kudang, oh, cek, cek. Tigal lah, boy. Engké maksud ci? Tigal. Nyén to? Ci. Cang. Au. Nah, ya. Ya, nah, iya, aluh aja bungut ci. Cek lo kemana? Nah, agam kanan, agam kiri. Onén, onén. Yo, Bang Malu, yo. Wah, iya. Woi, yo, Pak Jegal, Pak Malu, apa kau belanda gamel nai? Né walék ci munyi nasi Sukawati, mara amah ci nasi nai mah. Engkén munyi nasi Sukawati, cepet, apa namanya, bawa jo. Bawa, ya jumah cara bawa. Oh, ini nih. Ci jo. Ci jo apa? Ci kijau. Mi pak la mi lot lekul. Apa tuh? Mi sepak bola mi lot balik kukul. Ci boleh si. Ci bo ngalih nasi. Oke. Beli pat ngin bio. Apa tuh? Beli tipat ngin tabio. Lak cinyang. Eh, lemo bangsat, boy. Ci lemo jorok, ci mulau. Apa orang gilo? Lak nyang to. Ci sing ngidang, ci sing ngilong, di jok apa ci to? Apa ci? Apa to né? Lak cinyang. Apa to? Galak ci, nah cang laman. Ci mula otak ci terkontaminasi, ingatan ampura titiang boyoné balian, ci inget. Tuh, ampura titiang ten balian. Nah, to, Bo. Mara pernah ci gigal semua. Yé, megamel di bungut apa balih dia? Jane, dia masih ngerti. Gamal, gamal. Gamal, wah, cang mau pajang apa sujan ini? Wah. Seru! Wah. Wes, tumben beci mau pajang gitu. Hah? Di Gianyar kan gitu hormat, né. Man, sing, ada ci. Cikowati, ya, nyumah ci sing mana po? Ini, Jen. Ci mengaku-ngaku, beci. Ya, ya. Umah di Batu Yang, aku Sukawati meli pajang. Aduh. Iya, bungut mau pajangan. Dia ngelas kanopi di bungut. Ya, megamel, ai. Iya, iya, iya. Oh, dingeh, Ji. Sing lah gamel gitu. Cara pikul. Beli wayang. Eh, tiba-tiba. Ayo kita ngono terus narang tiba-tiba, yuk. Jadi aja mau balianannya. Balianan ya. Ayo, mau belayanan apa? Yang dekalene. Cara medolan. Tiga lemban, Ji. Nah, man, yuk, tinggal ayah. Dadapang sokir. Bo. Bo, deh. Pak, tengok, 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 telok, deh. Telok, deh, tu, deh, deh. Pak, tengok, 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 pak, tu, tu, deh. Matur kusuma. Tai kusuma, suksema. Apa? Suksema. Matur kesemana. Suksema. Matur. Suksema. Matur kesema. Suksema. Matur ke apa? Cicing, ci. Uluk, ci. Liak, ci. Celuluk, ci. Joh-joh, boy. Balih alih. Joh-joh. Eh, joh-joh. Balih alih, ci. Iya, gitu. Cang magal sing nyak bawa kemo. Setiap cang ngayah, lén bobah, lén bobah pesu si semengan. Kéné, kéné carané. Sing ngayah pelih. Pang sing beban, kéné carané. Marep kemo ngigel. Sing betepuk mangku, ah. Ah, jebul. Tajil. Si dadi apa? Dadi mantri. Mantri apa gitu? Mantri hewan. Main maji nak do, inan-inan dini. Mau ngerti. Lajen bawa dija ci ngigel nih, gumi Gianyar, gumi Sukawati. Inan gendeng nih. Cang ulih Gianyar, cang ulih Sukawati. Bah, gendeng apa? Gendeng apa lagi ci orang bisa ci orang kan? Basur. Basur, Bang Suling, Dik. Adi Bang Suling munyin suling. Di Bang Suling. Munyin suling, suling, suling. Ci kal nguping. Nyén bisa menyuling, to, nyemak. Do, do, wah, kau. Enggak ngerti tau. Hah? Ya jangan do, do. Mengerti tau? Hah? Ini ngomong. Wayang tantri gitu. Nah, seling, dia dadap deh. Yé, yé, tengil manci. Tumbén nepuk nggung nyuling. Wi, u. Sing gitu punya. Wi. Ci, ci, né lu, né lu. Ci uyut, ci. Ci yang biar ngomong. Ah, di mic, di mic, di mic, di mic. Di mic, mic. Mic, mic. Di mic ya. Kenapa? Wah, tukang suling, oh, bareng tukang suling, ci. Iya, kadang ci jumah, ci besik, lén bo belog, besik. Dini barong jiji nak dua-dua konyang. Mani kéné carané yén magambel di teban tiangé langsung di punyan tiangé alingsah tiang tuh langsung itu. Eh, Bang, ada apa, Dek? Eh, lemo Sukawati. Udah cicing lemo, eh. Yuk, kenen. Tengil lemban, ci. Ya. Kadang-kadang cang boh. Cang édéng kebisan ini dia ulang, ulang. Macam-macam. Ulang, ulang. Deketin Pak gitu. Sembo. Oh, inggih, ada apa orang Pak jani? Orang ngalih suud gitu Pak jani. Ngin lagi suud jani ke sing bang. Pokoknya jam 5 buka pekan baru suud. Punapi baterai jam ka angku ganti. Oke, stop, stop, stop. Mundur kan. Nah, dua bedik kan Bang contoh. Sampun, mundur doh. Mbak, Mbak, ulang, Dik, ulang. Mbak, ulang, Dik. Lunga, lunga, réncang, lunga, lunga. Wéh, wéh, enak yo. Aduh, nak bongak. Eh, eh, Dik, eh. Sampun. Oke, stop. Sampun. Oh, dingeh ci ni, lak mai matan ci ni. Nah, dingeh wéh kan kuping ci ni. Nah, nah. Dingeh munyin paling melah di Gianyar. Sampun. Jena barang-barang. Sampun. Rekik sandikala. Munyin ci penyanyi Bali lawas. Apa? Kian Bero. Cang. Uling Tabanan. Pindi, pindi. Muruk ke Sukawati. Uling Tabanan. Coba, coba. Kakanda, ketika semua sudah sampun, sampun dinyatakan oleh jero mangku, jamnya sudah habis. Wah, yan begitu, lan. Dadap jani gumi gerubuk. Ya, yan sama kado kalian tak ya, ya. Ayo, nuna ning. Iya, parian sama kado. Wah, ayo, ayo, ayo. Waduh. Inong, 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 inong. Iya. Iya, inong, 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 inong. Iya. Woi. Iya. Sengkang, sengkang, sengkang. Yé, adi bungut ci angon ci. Tiang bo kalengal-lengal ka mangku niki bungut nembe nopo. Tiang bo niki, lengal-lengal penabuh niki, niki penabuh, eh. Niki ka mangku ngopak penabuh niki nah. Adi tiang ngopak lé menyang aya tiang nih. Adi ngambul di. Eh, gong. Yang empat. Inyo, inyo. Yo, do. Kéné. Oh, kadang cang wayang wong. Mbok batana jam 4. Cik ijo. Ya, ijo aja deh. Cang, udah dong. Oh, gitu. Sekarang kepatihan. Nah, jalan. Hei, yuk. Ya. Eh, lemo pojok, boy. Mungkin. Tadi ngoyong sih. Cik ijo. Ngidar naik. Masih dini tembus. Tinggal mana kamu mungkin bin menghemat waktu ci jam 4 nih bin misi meliner ci. Ampura nggih, ampura ten balian niki nggih. Cak, sereng, cak, cek, pak, cek. Mamitang lugra titiang Gusti Patih titiang parekan sareng tiga sampun sayaga tangkil iriki ring Karang Kapatihan durus medal, durus medal anggan Gusti Patih durus. Tolong cepat Gusti Patih, menghemat waktu. Engké aku. Oh, iya. Frekuensi Palungguh Ratu. Riana mangsa. Oh, iwa suk. Kunang busana kapatihan. Kumeta ri kandang pertiwi tala. Apah téja bayu akasa. Kéngkén ja pamargin ento ja pamargin. Teka tekén surya senjana. Oh, apah bayu téja akasa pertiwi makejang. Kanti kejerang. Oh, tindak-tindak kadianing parwata.